Un glorioso mainta pa bo. Un djaweps mainta, un djaweps den gran forma bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta titulá Bida Nobo. Señor su Palabra ta bisa nos lo siguiente awe, Esaki ami, Señor Dios, ta bisa, Lo mi duna boso rosea di bida, boso lo biba atrobe. Ezekiel 37, versíkulo 5. Nos por duna e teksto aki diferente interpretashon, sea literalmente, alegórikamente, spiritualmente i futuristamente. Sinembargo, e teksto aki kier duna nos un profundidat di komprondementu di e bida real ku awo awo nos ta eksperensiando. Bo ta kòrda e konsepto divino i soberano pa ku e propósito di bida? Propósito di bida ta pues, sea konsagrá òf no, pa glorifiká divinidat, esta, Tata, Yu i Spiritu Santu. Den e konsepto divino aki, e partisipantenan na eksistensia, esta tur e sernan kreá, ta dil ku konsekuensia di konosementu, inteligensia i sabiduria. Ku otro palabra, nos ta dil ku resultado di nos desishonnan. Esei ta nifiká, mi ruman, ku tur, pero tur nos desishonnan tin nan konsekuensia solamente den un di e dos áreanan di resultado, esta, eksistensia òf no eksistensia, terenal òf eternal. Pero e konsepto di e realidat i bèrdat ku mas a keda komuniká na nos ta, bida òf morto. Analisando e teksto di meditashon, Señor ta bisa nos ku otro palabra, El a duna nos bida eterno. Pasobra, na momentu ku El a manda Su Yu stimá Kristu Hesus, Hesus mes a konfirmá esei di e siguiente manera pa nos, Esun ku ta kere den e Yu tin bida eterno. Esun ku desobedesé e Yu lo no tin bida eterno, pero ta keda sufri kastigu di Dios. Juan tres, versíkulo 36. Na momentu pues ku nos komprondé i konfia plenamente den e Palabra di Señor revelá na nos, nos lo hiba un bida konsiente di e realidat aki. Pasobra, skohe òf aseptá Hesus ta nifiká aseptá pa biba eternamente i konsekuentemente Ta un bida totalmente diferente di esun ku ta hiba na no eksistensia, di esun di plaser di e mundu aki, di esun ku ta hiba na morto eterno. Pa e motibu aki, Hesus a bisa un di su siguidornan, Un otro, un disipel di Hesus, a bis'é, Señor, permití mi bai dera mi tata promé mi sigui bo. Hesus a kontest'é, Sigui mi, i laga morto dera nan morto. Mateo ocho, versíkulonan 21 i 22. Hesus ta bisa nos tambe awe, ku otro palabra, pa nos siguié. Pues, sali for di e teritorio di morto i kuminsá kana den bida. A propósito, mi ruman, bo sa kiko kier men sali for di e teritorio di morto i i òf kana den bida? Teritorio di morto, mi ruman, ta desobediensia. I konsekuentemente kana den bida ta drenta den teritorio di bida eterno i esei ta enserá obediensia. Anto guess what? Drenta teritorio di obediensia ta inisiá ku obedesé e instrukshon di Hesus, esta di sigui mi. Nos orashon, Señor, danki pa a pone nos dilanti eksistensia i no eksistensia, terenal i eternal, bida i morto, obediensia i desobediensia. I ku tur e konsepto, dogma i doktrina, en todo kaso, ta e realidat di bèrdat ku ta sentrá den bo Yu stimá Kristu Hesus. Danki Spiritu Santu pa aktualisá e palabra pa nos awe i pa semper. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, kòrda kompartí, komentá, like i supskirbí. Esaki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.